Hai ko, matha dam pote. Siksa ke siksa lap di di, lison e cho pote ko puchi puk thang bo ko la di. La hello sister. Iye, michu he, puchi puk thang i. La hello sinte, bang kente lason itum arong sudet un-edet tovar siksak oyat o pusita. Kepu bang e dopikpik lo the rap dam thekthedet det iti ke bang ta lahai poisa kedorde ya dorde lo mati ko. Kave kali la teme kedorde chenam lo tum ta, kave lo. Kave le. Hello, prank chiklo thip bole ko. Chiklo thip ko ama. Sudam ate. Pene dun me la, laphan ta he. Oh, oh. Jinso dun me me keklem along he. The ili bang ke, kelang dun at ke ning arong u, la ka ram olo richo lo, pu sita richo, richo sita. Ai ko, doso yo, do ko la. Doso yo po, arni vang ta bang sorsa bang do, arni vang ta lapu lapu, lason lapu poisa kehang abang do i ko. Do pon ke non lama lang kethe nane dolong kangrek ta ho, nane lason bet ta ho, nane keduk kesung, lason nang ta hem rek kave nang rap nangji yo, anke la an an pon ke pachetang thekthe la ta. Tang thekthe. Tang thekthe, amat kachiningri bahut mudi aphan lo amat. Anke nang longle te ke bang along si keram pu yo ko, anke ho pu ke dolong bonai de me pusa ke. Mudi jongsi nangpin elang non laso. Ai ko Modi e poisa pin-e pu ga avelo di. Hala bang e dokok athekji. Modi e, Modi pu bang e. Kehang lote kepi, kehang lote kepi. Oh, kehang lote kepi sita ko. Wo mare lata Tuliram ta hang mare longle de di bu. Ai ko arjulong lo. Oh, oh. Poisa keselam a-machine e Modi alongsi do ma ko lo ho. Modi. Chenam jala thekji bo ko lake, ma. La Modi ke amethang poisa cheselam ta choklo di lake. Lake choklo, tovar kroi lo ke India si langtang ta lo ke lake. Lake tovar la Tuliram Ronghang atum, tahong ke hala Himanta atum lahai atum lake poisa keselam longlelo di. Latum ke longlelo. Longlelo, Modi anatlo poisa selami ning hang hang he sita. Modi chelo bang, Modi kopima tovar cholo ye ko. Modi e train le vegi sita ning hang. Oh. Aeroplane le selai sita ning hang lake lake. Ke tovar kroi lo ning hang lo lake, bang kopima ning hang akam ta klem unlo lake. La Tuliram Ronghang lahai garot hui hui nangdun dun ta lake poisa pi nangji di. Lake pi nangpo, chu dak muk athe kave te chu la pujir kendeng e bang ta ba phreng chokche lang mane lake. Oh, la chu bang mati ko. Bang, ako lake pen laso, oh, laso phreng chiklo thep la ye ko lake. Anke lahai ador chu dung dung ko ante la ko-an lo Taralangso along vang vang mati ko lahai. Oh, kata ba. Ko-an second ane 30 kali a second mane a minute ibon. A minute. 1, 2 minute. To, 1, 2 minute tadi di ko, la-an pen si 2 minute si 3000 pulote ko-an lo. Anke netum arong pen konat pen tong neng ke hala Tuliram Ronghang abang neng yarpo, dak netum arong la, la-an an e vang nang anke la pilo election ahut anke along, along, along dam-i ko latum. Oh, dam-i. Anke la-an mate a second, a minute, a khonta lo lake, arnisi lo ma ko-an lakh ane lo lake. Anke arnisi si jo ason chun ason son in lake jerrycan nang ta vangdet. Hor kona Baithalangso son namtuk, kona ne arong ta son namtuk, mate arnisi batai ni thom ko kedam ko bang ta ke jo ke helicopter kalidet ko. Kali, ante la-an lahai ahormu ke la-an ador su lone sese lone sita Karbi Anglong arat atum nam longle mati ko, ako lahai ke vek jam ta longle mati ko, gari pipine bike hui hui ason ta kalidet mati. Netum mathu ke la hello Karbi Anglong e state along nanglang pu he. La state along ta Karbi Anglong ta helicopter ta do un-e ta thekji. Bon. Dun-e ta pado-det nang pu. Dun-e ta do-ok lo. La-an e methang lo mati ko ke. Oh. Bang ke pu la, bang ke pu la Hemprek longlo pulote ajat le matha sita chunlo, chun unpo. Mati ko ke aeroplane ta nam melo, nam long nangpo. Oh, lahelo tiko ne la Tuliram Ronghang ta, Hemprek alam chingkidun pabene palong long lang Karbi Anglong ta lang nang, lapu palong le ingsek pulote te nang, la helicopter arlong arong mana dam ke ba phreng chiklo thip pu pusi pu bate me tiko lapu ahedet si. Oh, monit atum pu ahedet. Hemprek palong serak nangpo. State he Karbi Anglong he. Ante la ning hang pen la ta kam chesalai thek pu mati ko un pu mati. La Tuliram Ronghang atum he isi kamatha la Hemprek palong hai he ta. Isi kamatha jongsi Hemprek longlok lo pulote Karbi Anglong ke planglo. Amat Tuliram Ronghang aphan ke man cheng kipi abang komchetpo, amat ne long vangpre abang avedetpo, chor em abang avedetpo, ne arpu the vareredetpo. Pu ajoine mane le ko la, lasi lahai Hemprek alam abang, pangvidun krang. Ajat bo non ke lake rengme ulo mati ko monit atum laphansi chu-up rong lo mati. Oh, oh. Lason arukom bon la. Oso. Tapi en ke Karbi Anglong ta state long nangpo tiko, anta methang ta si EM ke kalilo pum, kalilo mati ko lake. Opinion kethe arpusi dothutdet pu mati lake Tuliram ta. Non e longle ingsek ke ili ke laphansi respect lang ko Karbi Anglong kedo-an amonit atum e. Lasi nasolai undet lang mati ko, ma laphansi chiki nanghur lang mati. Laso alam le ye. Kenang ke bahri richo ko abang ke. La netum arong ason he. An atovar ta ingphong bak si nangraplo pove. Ahok ta netum arong e la ingphong ta la plaster ali pu ke vanve lang di. Vanve ko thek-un-e lang ne ta. Ai ko ha thek mehang thek plot ta la dak plaster ali kedam long pu ke ave ko. Ave, ta non phun non an ta ave lang non ningkan pharo ta bo, mo nang bonai ne tiko mukhi me, mukhi netum rong tovar ke. De bang jahak atum pu. Netum arong pen det ke BJP atum hai pon pepe. BJP aphan vote kejokdun he. Kelong pon kom pikpik pu mati ko, anke lahai apot pensi nangchinidet si, pen nangrap ingtungtedet pu mati ko, netum arong ane. Oh. Anke ha kaprek kaprek arong pen lason cherapdun-o chetudun-o pu arong ba la ba lang-un thu yo ko. Lason bon ko la, tong tong mai, ko party le hai ta nangrin nang, selam lim ko la, ne matha-et le. BJP tete, APHLC tete, jada. Kene la kan dibet lahai ta, nang selam le bon ko la. Non Jirikindeng tu Kheroni abang, sap sap bonai lo, tangte chot lang pulo. Kali, la Hemprek jongsi van un-e pulote ali ke selam pachetang un-e lo. Un-e lo. Ali selam pachetang un-e mane alang ta poisa ke long un-edetdet po ko. Ke konat lo ha inglong adim selam lang, ha lang, ha inglong adim selam am lang. Ke lason ali kedam no, ali kevak huihui arong tin ta dui ko. Dui. Ke kaselam dam pachetang un-e, poisa si ave la-an an e. Ke Hemprek jongsi longlo pulote arong tin la Karbi Anglong adang an abang e panai khim ta unlo. Di. Lasi Hemprek abang lo min ke. Hemprek abang si min longvek nang puti. Tuliram Ronghang non ta pusa do lang di lake, methang arum si bi bon di lake. Ma koson ni ko lahu. Si ha? Tuliram he, pusa do lang di lake, Godrej ho thap phubia di di bon di. Ha, pu lake, trang do-an thapdetpo, pipi tong ne paleng arum huihui an ta lake. Sidi ko ko. Athe ki bete pusa abu thaksi hala su blanket lim si mek yang mone an di ko lake. Dani kan te yo de non son yo de bang to hantar jidun long long mati ko la. Pusa do o abek abek pen kevan van tang ho. Oh. Lason son mati ko ke hala bang ke Tuliram Ronghang ke bang isi arpu kethedung amonit lo. Hala ke bang abek pen ta sose lo. Abosta pen ta vanpo mane yo ko. Hala pone kalang pudi. Abosta pen gari pen lo mane yo ko poisa kangthum dam ni si. Poisa ke la Tuliram Ronghang aphan e kesen ma ko la ho hala. Himanta atum tong kesen ma ma hala Modi tong kesen ma la Tuliram Ronghang aphan la ho. Modi si nangsen ko India along eh. Modi si dak along India si nangsen de lo pusa nangpale mati. Oh, Modi nangpalepo ke Assam Himanta abang sika ni thom chokhangpo ke Karbi Anglong nangpale thupo. Ya tiko la tu tikni ke. Mane hala Himanta abang si hala abang lo, ale do thuchet ye. Labang lo, Karbi Anglong. Karbi Anglong ke lake rongso pu mai ko la, poisa ke pakom chet tame lo latum aphan ne, ama hala Himanta abang ke nelitum arong pen ethe chet po system lo mati ko. Lake Assam abang si cover si mati ko. Assam aphan si cover lo mati ko, ama hala abang achikhang pa-ong chet pu ne ta. Pa-ong, pa-ong chet pu. Oh, achitim, achitim pu ke latum chethak thelo la. Pede la Tuliram Ronghang aphan ne pakom chet kedovek pu. Ho, dak Tuliram Ronghang hala Himanta aphan ne lake respect kepivek nang pu. La kethe pinak lang ko. Kebohong dut te bang poisa sensi det te. Sensi det te kijut lo, tu ke Tuliram e, avelo, nane delong ke ridang nane, bang chimo ve kesung jangho puta, ravek thelo ko. Da methang le kasalami sin do kali ke lake. Ai ko la Tuliram Ronghang pen Himanta chebohong dut. Ama Himanta abang ke hala Modi poisa sen an seta ladak, Tuliram Ronghang aphan poisa thakthedetdet lo. Hala Modi abang chodetdet lo. Ta ho Himanta abang chodetdet lo pute. Kopi a-problem ne di latum do ya. Ai ko, aning thi ko la ta, do yo je ko, Tuliram ta report pi ko. Aning thi seta hala Himanta abang ta, acheplang an lo nangtum pute. Thang kevir lo, Karbi Anglong kevir lo. Lasi inde abang eh, la Karbi Anglong eh, Tuliram along ke Assam eh, Himanta India ke Modi ke, latum eh chepamesen lo ke ante lake. Mini chepame ke latum eh Assam pen Karbi Anglong lo latum eh. Latum le chephan dak pulote akam si avelo. La latum me vek nangpo.